Thadou Students Association Sadar Hills hon lamkai lhenna ana nei u toh lhon uva President Paominlun Lhouvum in lhakhat free coaching JNV Selection Test 2023 Kangpokpi town muna um ding ahi ati. Chule hiche hi Kanggui Christian College Kangpokpi District Headquarters muna ana um ding ahi tin jong ana sei e. Hiche kin gon chu DFO Kangpokpi N Ganesh, District Supply Officer Kangpokpi, Nikki OC Kangpokpi Police Station, Inspector Sunil Kumar, Deputy Secretary General TSA General Headquarter, Paogoulun Chongloi, Pastor Central Church TBA Kangpokpi, Reverend Paominlen Kipgen amahon jong panlahna chu ana nei uvin ahi. DFO Kangpokpi N Ganesh, OC Kangpokpi Inspector Sunil Kumar amani in jong simlai ho tilkhouna anei toh lhon a, lou le ai chungchanga jong houlimpina chu anei in ahi. President Paominlun Lhouvum in free coaching chungchanga hilchetna jong ana nei in ahi.